Pamiarsa, samian wangunan sane kantun kawangun tur kabecikang, salanturnyane indik pengelolaan pacang kasukserahan langsung ka Desa Adat Besakih. Indike inucap katugasang Gubernur Bali Wayan Koster ritatkala kunjungan kerja ka Karangasem. Koster maosang, antuk selanturnyane pengelolaan samian aset pacang kasukserahan ka Desa Adat Besakih. Sujatinnyane aset inucap duen Provinsi Bali, antuk selanturnyane pengelolaan inucap pacang kasukserahan ka Desa Adat Besakih. Manut Koster, kawentenan Besakih nenten kadadosang pinaka genah ngrereh pendapatan asli daerah PAD Karangasem. Punika mawinan, uger-ugernyane pacang kauwah malih ring Kabupaten Karangasem. Dane nglatarang, kantos mangkin pawangunan proyek kantun proses penyelesaian. Paiketan dane ngaptiang, sasih Maret warsa 2023 sampun sida puput tur karesmiang, raris sida kawigunayang. Karencanayang, peresmian pacang langsung kamargiang olih Presiden Republik Indonesia Joko Widodo. Punika mawinan, ring pangawit April parkir miwah wangunan sane lianan sampun prasida kawigunayang ritatkala karya Ida Betara turun kabeh. Dane ngwedarang, indik pengelolaannyane, paiketan dane pacang ngrereh sang sane waged sane kayun ngayah ring Pura Besakih. Paiketan dane taler pacang nglimbakang kawentenan SDM lokal asli saking Desa Besakih ring pamarginnyane. Eka Parananda, Bali Post, nguningayang.